dari kelompok 6A 2022 PJBL Perawatan Dewasa akan menampilkan video edukasi mengenai batu efektif pada pasien pneumonia. Selamat menyaksikan. Angka kematian akibat pneumonia lebih tinggi dibandingkan jumlah penderita pneumonia di Jakarta meningkat juga menyebabkan kematian. Infeksi saluran pernapasan akut pada balita menjadi penyakit gangguan pernapasan Meninggal akibat pneumonia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Bapak dan Ibu semuanya. Bagaimana nih kabarnya siang ini Bapak dan Ibu semuanya? Alhamdulillah ya, baik semuanya. Nah, di sini perkenalkan kami dari Fakultas Keperawatan Universitas Riau. Dengan saya sendiri yaitu Putra Madani sebagai moderator. Nah, di sini ada Rafiq, ada Angel, dan ada Hana. Nah, alhamdulillah Allah masih memberikan kepada kita kesempatan untuk berkumpul di balai desa ini ya, ibu-ibu dan bapak-bapak. Nah, di sini tujuan penyuluhan kami yaitu mengajarkan bagaimana sih cara melakukan batu efektif yang benar. Sebelumnya, apakah bapak dan ibu pernah mendengar apa itu batu efektif? Iya, bapak yang sebelah sana. Waduh, Mungkin pernah tahu? saya tidak tahu ini apa itu batu efektif. Oh iya, tidak apa-apa ya bapak. Mungkin ibu yang sebelah sini tahu? Batu efektif yang untuk ngeluarin darah itu ya mbak? Nah iya. Kebetulan kemarin saya lihat sama saya praktekin cara batu efektif itu di rumah sakit. Oh iya, iya baik. Nah, untuk penjelasan lebih lanjutnya apa itu batu efektif akan dijelaskan oleh rekan saya yaitu Hanum. Kepada Hanum dipersilakan. Terima kasih kepada ketua acara telah memberikan waktu untuk mempersilahkan saya berbicara. Selamat pagi Bapak Ibu, halo. Selamat pagi. Perkenalkan, saya Hanum Harli yang akan menjelaskan apa itu batu efektif. Jadi, batu efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan dahak yang tertahan di jalan napas. Dilakukan dengan benar agar dahaknya bisa keluar dengan maksimal gitu. Nah, itu tadi penjelasan tentang batu efektif. Selanjutnya saya kembalikan kepada pembawa acara. Beri tepuk tangan kepada saya. Terima kasih banyak atas penjelasannya kepada Hanum. Selanjutnya akan dijelaskan bagaimana sih cara melakukan batu efektif yang baik dan benar oleh rekan saya yaitu Angel. Kepada Angel dipersilakan. Oke, selamat pagi Bapak Ibu semua. Perkenalkan saya Angel. Di sini saya akan menjelaskan bagaimana teknik batu efektif yang benar. Oke, langkah yang pertama adalah kita harus minum air hangat sebelum melakukan teknik batu efektif. Yang kedua, kita posisikan tubuh kita dengan duduk yang tegak, lalu kaki menyentuh lantai. Oke, yang ketiga, untuk posisi teknik batu efektif yaitu letakkan tangan di sini dan tangan yang satu lagi menekan ulu hati atau agar bisa merasakan diafragmanya naik atau tidak. Selanjutnya, lakukan teknik nafas dalam sebanyak 4-5 kali dan tahan 2-3 detik. Nah, untuk batuk yang kelima dianjurkan untuk membuang dahak seperti membatukkan. Selanjutnya, tarik nafas kembali lalu buang dahak ke area yang tidak terjangkau oleh manusia seperti di WC ataupun di tempat sampah. Untuk teknik batu efektif ini dapat dilakukan 2-3 kali dalam sehari untuk melagakan jalan pernapasan. Nah, itu tadi penjelasan tentang batu efektif. Selanjutnya akan saya serahkan kembali ke pembawa acara. Baik, beri tepuk tangan kepada menjelaskan bagaimana step-step cara melakukan batu efektif. Nah, selanjutnya di sini rekan saya akan membantu Bapak dan Ibu bagaimana cara-cara melakukannya lagi. Dan nanti di sini akan diperagakan oleh salah satu warga ya. Kepada Rafiq, dipersilakan. Baik, terima kasih kepada pembawa acara. Di sini perkenalkan nama saya Rafiq Hidayah. Saya sebagai untuk membantu bapak-bapak sekalian, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian untuk mempraktekkan batu efektif yang telah dijelaskan oleh rekan saya, Angel. Baik, dari bapak-bapak ibu-ibu sekalian, adakah yang ingin membantu praktek batu efektif yang benar? Boleh angkat tangan? Saya mas. Oke, pada bapak dipersilakan maju. Boleh duduk di sini pak.
Oke Pak, boleh sebutkan nama Bapak dan umurnya? Saya Rifki Mas, umur 50 tahun. Oke, di sini Bapak bersedia ya Pak untuk mempraktekkan untuk kepada Bapak-bapak dan Ibu-ibu sekalian. Oke, yang pertama yang telah dijelaskan oleh rekan saya, Bapak disuruh minum terlebih dahulu. Mama sambil dulu Iya. Udah Pak? Udah Pak. Oke. Posisi Bapak boleh agak tegap sedikit Pak. Dari bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian boleh mempraktekkan ya, mempraktekkan. Oke Pak, yang pertama posisi Bapak boleh agak tegap sedikit Pak. Dari bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian boleh mengikuti bapak-bapak yang depan ini ya, mempraktekkan waktu efektif yang benar. Yang pertama tangan Bapak boleh, tangan kanan Bapak di atas, yang tangan kiri Bapak boleh di ulu hati. Yang pertama Bapak boleh tarik nafas 3-5 kali Pak. Tahan. Lalu hembuskan Pak secara perlahan. Terus tarik lagi Pak. Tahan sampai 3 detik. Lalu hembuskan Pak. Sekali lagi Pak, tarik. Terus hembuskan Pak. Terus tarik Pak. Hembuskan. Oke Pak, untuk napasnya yang terakhir ini atau yang kelima ini Bapak nanti boleh tarik napas terus tahan napasnya lalu batukan sekuat-kuatnya Pak. Ini saya bantu dengan ini, nanti patukan tempat wadah ini ya Pak. Lalu ini untuk tisu nanti ya Pak. Nanti saya pegang Pak. Boleh Pak, tarik nafas. Tahan 1-3 detik, lalu batukan Pak. Ulang lagi ya Pak, sekali lagi. Yang lebih kuat ya Pak. Tarik nafas. Tahan Pak 1-3 detik, lalu batukan Pak, yang kuat. Oke Pak, sangat bagus ya Pak. Ini Pak tisunya. Selanjutnya adalah sesi tanya jawab. Apakah di sini ada bapak-bapak dan ibu-ibu yang ingin menanyakan sesuatu hal kepada kami semua? Saya Pak, Ya, dengan ibu siapa? perkenalkan nama saya Ibu Pati, umur 21 tahun. Pertanyaan saya, penyakit apa sih Pak yang memerlukan batuk efektif? Oh baik, terima kasih ya Ibu atas pertanyaannya. Nah di sini selanjutnya akan dijawab oleh teman saya yaitu Hanum. Kepada Hanum dipersilakan. Saya akan menjawab pertanyaan dari Ibu Pasmi. Pertanyaannya bagus sekali ya Bu. Jadi yang memerlukan batuk efektif ini adalah orang-orang dengan penyakit yang menyerang paru-parunya seperti PPOK atau penyakit paru obstruktif kronik, asma, infeksi paru-paru, dan pneumonia serta yang lainnya. Contohnya pneumonia. Pasien yang mengalami pneumonia ini akan kesulitan bernapas sehingga dahaknya tertahan di jalan napasnya. Ketika mereka ingin batuk, mereka akan mengalami kesulitan bernapas, jadi dahaknya tertahan. Nah, itu akan memerlukan batuk efektif agar dahaknya bisa keluar. Selanjutnya kepada pembawa acara. Beri tepuk tangan kepada bagaimana Ibu Pati, apakah kiranya masih ngambang itu? Oh, begitu paham Pak. Terima kasih ya Mbak atas penjelasan. Ya, sama-sama Ibu Pati. Terima kasih juga kepada rekan saya yang sudah menjelaskan tadi. Selanjutnya kepada bapak-bapak, apakah ada yang bertanya? Alhamdulillah telah selesai penyuluhan kami di sini. Baik, jika tidak ada pertanyaan, maka bersudahlah penyuluhan kami di sini. Untuk itu saya ucapkan terima kasih banyak atas Bapak dan Ibu atas partisipasinya yang telah meluangkan waktu untuk mendengarkan dan mengikuti penyuluhan ini dari awal hingga akhir. Semoga penyuluhan ini bermanfaat bagi Bapak dan Ibu sehingga Bapak dan Ibu mengetahui apa sih itu batuk efektif dan bagaimana cara melakukan tadi dengan baik dan benar. Di sini saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.